ndumva ntabishobora kuzifotora n'inzu yanje nakubaho mbarasevere rero ndi umwuzukuru w'uwishwe 2002 yitwa Lucia Telesiporo mfise umubabaro ntangere kubera ko uburyo bwa soko bari bubatumira mama apfa nkagira n'umubabaro ntangere kuko umwene nyakuru wanje inyuma y'urupfu rw'umugabo wiwe yari yarafashe ba mama arabahungisha muri Kongo kubera babitaye abana b'ababyeyi bashobora gufata ibintu by'iwe byose guhera ku mamodoka amazu amatongo ibido byinshi amararo yiwe barabitwara n'ababitwaye barahari mugabo agahinda afise nuko mama niwe yakurikirana ivyo bintu vya Pawulo baca baramwica babimuhora bamwishe mu 2008 n'abamwishe barahari je nari nkiri ku ntebe y'ishuri ikintu nakoze nafashe umugongo nyakuru wanje turiruka gasitebe turiruka ntawe tutageze nyakuru wanje yaraje kubarondera yitwa Nikwize Philde n'ubu aracyahangayika kubera ibisiri by'umugabo wiwe bamwishe akiri muto batwasumira Lucia Telesiporo umunsi yaja kumuraba ngo bamuzaniye ikete ngo yitabe hanyuma baca bamufunga mu mpimba numvise muvugamo ibya Bujumbura ndetse n'histoire nyokuru wagiye kuraba Lucia Telesiporo mu mpimba yasanze baramweretse aho Bujumbura na Jerome ari bavuga ko hagomba hicwa abantu Bumburane nibyo no kuranyagira mugabo baza bumva umwana w'umwami ngo aragandaguwe n'ababushiha baca bagira sero histoire barambwiye ko isoko babataye mu buterere ikintu kimbabaza n'ubwo nyokuru yamakuruzira imisi yose akurikirana ibisiri by'umugabo wiwe hariho abatwaye amararo y'inka hariho abo bita ndabumva ba donasiyo bihute bose bari mu bagize urupfu rwa sokuru kubera barakorana hariho benshi amazina benshi bibuka mugabo amararo y'inka yose yashorewe n'abantu hariho umugabo yatwaye Cibitoki afise umukobwa wiwe yarabaye umushingamateka yitwa yatowe mu ntara ya Cibitoki ufite byinshi mu mutida se wiwe sinibuka izina ryiwe ni famiye ndi ku mazambo si umukobwa we yitwa Ndikumazambo Ida yarabaye umushingamateka ibi ndiko ndavuga nawe yo bisubiramo sokuru wanje niwo muntu wa mbere yaguze imodoka mu ntara ya Cibitoki hari umuhungu bwo mututsi wacara yisobamo ubona mutu yo kuri modoka hareze iminsi mikeya yarafite imodoka zibiri ndatsumba n'amaplake mama yarayazi hariho vewe na Range izo zose zatoye abantu amaplake nyokuru yarafise
dusaba nyakubahwa muriko mutegura iki kugira ngo muvure ibisebe kuko abafite ibisebe ni benshi naje ndiko ndagira ibisebe n'umuzukuru isi ibisebe byinshi ku mutima uretse ko na papa wanje bamwishe 90 aho bari komanda w'aba-FDD hanyuma ngaca asigana na mama ariwe yaraturetse nawe akicwa azira ibisigi bya sokuru bya papa wiwe muriko mutegura iki kugira ngo mutuvure ibikomere dufise muriko mutegura iki kugira ngo abo basigwa 22 babeho mu mahoro n'umutekano mu bahozamarira nka leta y'Uburundi je ndagiriwe ibako ryo kubashikira kuko niyo kuruwanje stambre mwegera yobabwira byinshi kuri histoire y'Uburundi nukuri byinshi arabizi ndamwita mu bibliothèque sinzi ko mwamubonye mwashoboye kumubona yaramaze igihe aza kubaraba barondera yitwa Bigize Firde kandi mu muryango wabo bapfakaye ari benshi mu nzi wabo bapfakaye 72 ari batatu hariho n'abantu Philippe yari umwenjeniyeri nawe nyene yarapfuye yari umugabo wa mwene wabo hariho benshi bangaye bagiye hanze batifuza no kugaruka mu Burundi mutegura iki kugira ngo bahumure bashobore kugaruka mu gihugu cyabo babone ko ari cyabo ibintu byabaye mu muryango byaratumye abantu benshi bangara ku buryo ubabwiye kuza mu Burundi bavuga ati oya mu Burundi haracari intambara baba batugira nk'abandi kubera ibyabaye ari byinshi hariho na mubyara wa papa honorable Ntamutumba Viviane wese yarapfuye mu rugo iwiwe mu rugo iwe hariho fosse commune irimo abantu barenga 73 babishije 93 ivyo byose mubivuga kwiki ko niyo fosse commune ndayizi ko mutayigezeko mumbabarire ngeze ngaho murakoze